Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Erva Beyza arkadaşlarıma bir slime yapacağız. Bu slime bende kalmayacak. O yüzden slime çorbama katmayacağım. Otur sen orada. Öncelikle tutkal var. Normal su. Tıraş köpüğü. Borakslı su. Kaşık ve kabımız var. Buna boya eklememeyi düşündük. Zaten bunu eklediğimizde biliyorsunuz ki beyaz olacak. Beyaz istiyordu da arkadaşlarım zaten. O yüzden şimdi hemen ben açalım konuşurken. Arkadaşlar tutkalımızı döktük. Hepsini döktük arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki sıra normal suda. Biraz fazla ekleyeceğim normal suyu çünkü tutkalımız fazla. Hepsini döktük. Bu arada bomboş görmüş olduğunuz gibi. Ay. Şimdi arkadaşlar biz bunları karıştırıp gelelim. Evet arkadaşlar azıcık geri Karıştırdık. Biz suyla bunu iyice karıştırdık. Şimdi sıra tıraş köpüğü eklemekte geldi. Arkadaşlarım tıraş köpükle eklediği için ben ekliyorum. Ekle dediği için ekliyorum. Hop. Çok güzel olacak sanırım bu slime arkadaşlar. Şimdi biz tıraş köpüğüyle bunu iyice karıştırıp gelelim. Evet arkadaşlar biz yine tutkalla Tıraş köpüğü. Aynen tıraş köpüğünü iyice karıştırdık. Şimdi boraks suyu ekliyoruz. Boraks suyu arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Bir çay kaşığı toz boraksı bir su bardağına yetecek şekilde koyarsınız. Ve bu boraks suyu eczanelerde bulabilirsiniz. Aktarlarda da satılıyor bu arada arkadaşlar boraks. Toz halinde satılıyor. 100 gramı 3,5'a aldım. Ben size daha uygun fiyatlara bulabilirsiniz belki. Aktarlarda daha ucuz satılıyor. O bayağı kıvamını alıyor şu an arkadaşlar. Yumuşacık bir şey oldu. Şimdi Ama yapışıyor eline. dur biraz daha ekleyeceğim bir boraks suyu. Güzel oldu. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kaşık yardımıyla biz bunu iyice kıvamına gelinceye kadar karıştırdık. Ve arkadaşlar çok büyük ve çok harika. Aynen çok güzel, gerçekten kıvamı ele hiç yapışmıyor. Kıvamı harika bir slime elde ettik. Büyük oldu. Ben bunu arkadaşlarıma yapmıştım. Erva Beyzalara. Ve gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Onlar da ele yapışmayan istiyordu. Ve arkadaşlar böyle Tıraş köpüğüyle çok güzel bir slime oldu. elde ettik. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.